Осы наурыз айында медициналық саладағы кәсіп одағы, қызмет деген кәсіп одағы басшылары мені шақырып, осындай бір ақылдасу болған. Әрине мемлекеттік лауазым емес, бірақ қоғамдық жұмыс деп айтуға болады. Сол қоғамдық жұмысқа мен қосылып жатырмын қазір. Мен өзімнің алдымда қойып отқан мақсаттар ол біздің медицина саладағы толық барлық қызметкерлердің басын қосып, осы біздің медицинаны ары қарай дамыту үшін, медициналық қызметкерлерді қолдау үшін қандай шешімдер керек, сол шешімдерді өзінің тәжірибем негізінде, білім негізінде қолдап, ары қарай шешіп, соған енді жұмыс істеуім қажет.